ya Kenya lakini taranyaraka wikira ni goga kora karanyorenga FA ya mentrenchiraga gwo mwanchito muligirio manyenga amabuta akianira nabo igokora ikasi gitasini kia mabuta nyorenga turi guchikunyara gwo kwegwa amabuta yo bagote bangatayo karabori byo mwanchito muligira nara ikurwa gazeti ya The Daily Nation mange naroro tokogenda gusangana ikure nitigana Innocent yarate bari ya gazeti ya The Standard na kwanira gazeti ya The Daily Nation yemenke nigera gazeti ya The Standard itangania se front page muna kwaligereli mwancho muligereli nigebwa tegente nga custody hora chinga kichinkongo muskera vile tujwa etrete ekeralenge sensemelia yogotebo mwancho muligereli sensemeli ya ekeralenge asigitaseni kyabanyanyimbo nabo igo kubwatekana no kubikwa byara lilia begetu byara nabo igo mwancho muligereli swagotebanga nigo bono iga okubiku kwa ebyara na enchiragendete kwa akonyora obugwenya nenchira abanyanyimbo banyartu kwa bakumubwata negentu keirire liorocheli nyinke gukina asense ya Kenya nabo igo nigo bagendete gotebanga mubiroya no rutugwete buya ekera bagwakili baye banyare ko bagoika sebusi wikigambere na goteba nigali ne tuobwene bwaye bochiko bagakonyora kiliye kurukunga obugwene gwikira boni go mwancho muligeli omoskera vile tuju nigale asenya gitali ya Karen asagendete konyora obugwene litukuli goro nigo banyartu ko bakonyora mweso na ekerege gambero kyaru to gochikanga abanyanyimbo bali barora asenya gitali yunonya kirale ko bakonyora obugwene barusi woro mpaka onyare ko bakakuwena mwancho mulili na bugwe somero mugano yo ACPG ya kaneye gazeti ya The Standard ya sobwango na konyara ko bagokumanyanga nkikegendete page ya kabiri na mangana daya na kwanera igoro yoko burwa kwa mafuta na boni gakera mubunge Okiharu Ndindi Nyoro anyare ko bagago chikago tebanga nigo bone serikali bwenete koira ni subsidy eli yarenge ekera serikali yo Uhuru Kenyatta yare ko bagego chikopa ge okore chinga kichia ekerensi ya Kenya nyoro tumu chando goko burwa na mafuta na boy go chinkwa na chebarai kurwa asi chinse na babere bago kwanero mu chando yubwa mafuta ko bwatekana ne sigili yagendrete asense meli ya Iran mwanchu muligili nyorenga asemeli ya Iran asakurunga Strait of Hormuz no muchando berete na namo no bokunyara ko bogo yasomera mugano USPG ya kabere century weekend na komanyanga ninki abarai korwa imeye chinse babere bago kwane page ya gatatu nibwate ogo ichana nabo igo amabuli amakongu bari banyara ko bakubulia ekera emebere 33 ya tokire sensemelia ya kericho mwancho muligereli na nigabona iga bakorrekana ng'emebere yubagoteba emerebere 3 nigere yabantaba nene nabo ige 25 nigere emebere yabana mwancho muligereli bwesomere nakonyara ko bagokorona ndororenga kebyombe biri bikwegero bwene bwa mwanya bantu bigendete ko babiko beterelia nagotaka komanyanga ninki kegendete bagoteba nga nensemo yarenge yobubisi yogotindeka aba Kenya bugose imebere yo asencherelia egotebekana etamanyiri burungi nande ngo amaboli naroro bakuboli ngalende nonya nabo yarenge yarute asichimocheri anamono chirichiko bwatani ngo nachiro chinchirichiko rukurwa Nyamira Teaching and Rivaro Hospital mwanchumulire batabankiye kwera imebere ye ire tuchinga kichya butuko eteire tu chinga kichya mu basomuga nororo onyara ko bakowesomera na koranga ningikeli kegendrete na nene mono nabokonyara ko bagokomanyanga ninkikedete kya magia Ford Kenya ACPG ya gatano gatatu nigo gegotebanga bono iga nigo gia kanire ngangeli chikoba gekwerusia gosege chikoba gekoli siekwa ngakinyara ko bagegosoa ACNC melia yekiama kya UDA aya nigo banyara ko bagotebanga nigo ekogenda mamicha na demokrasia yebyama nabo igo mwanchumuli nabo gonyara ko bagokoligereli ngaga igankikelia omo party secretary general okurukunga John Chikati abetega gokwana mwancho muligereli kubwatekana na kili nago tebiria semambia bono kubwatekana na kili omweshimiwa Senator Gerald Gay abetega gokwana igoro ye abali bande bonds batagete kwa bachikonyora asekengese serikali egocha lazima basieke byama byabona goso asekia makia UDA nigo asakunyara ko bagatebanga nigo tuakanire nande bo igo nigo tugotebanga okogoserelia kwa rwetu na Gerald Gay igoro yogotebanga bali bande bonse batatu chikonyora mabaga aya serikali ni wabwendete ko babago sike byama byabaso asensemo ya UDA ekyo negento getanya alikane bwe somera na kumanyanga ningi kelikeba yego kwanere page ya kianda nabo igo nebwate igoro yo mu bisomo koro kabere bweke mbekeli ya Kenya Revenue Authority gosigeli kurusie bango asagoteba nigo bono asiririchi milioni 50 na mona isato kubwatekana neki na kirebosio na boigo mwanchu muligerelia nigabone gare omo chairman wekyombekeli ya kura nera bonyara ko bagwe somera asakale gotebanga
marieta gwatokagaiga agatebanga rieta ryo umwaziri b'uburendi bw'ime umuske Kipchumba Murkomen na boingo kwanaro muraibwense na boigo Faruki Bet abwagatebanga nigo bagendete koba bako mubwatania gose bagendete koba bakomo chingaki chinkongu yakiragendete koba akarumungwano iyo akurunga George Musembi Muia andira bokunyara koba kugwesomera na kumanya muchando nekina kelia anyalto koba gakubugwa na ngakiachi koba gagwakana chimilioni 50 no mona isatu 63 million mwancho muligereli asobwango twaitire na kuligereli nga ningi kere se gazeti echo elio nyara koba gakoranga ningi kelikegedete chia mateni go chigendete go sabe serikali nyara koba gekorenia banchu babo kurwa se chinsemo chiri chiara shege batebanga boni go mwancho muligereli chia mate kuru chinsemo chia Kiligoris yuere ensemo elie kurunga ya Narok County nigo boniga chigotebanga abasache 15 abo banyalto koba kogenda ase ense ya Russia nigo bono chia mate chiabo chiaganira banyara koba kwene nigo imense ya Kenya nonyana bo mwancho muligereli no inyolengo mu waziri Musalia Mudavadi nagenda guika aso mu Moscow na kanyara koba gagotebanga babekiro kuigwana egati ense ya Kenya na ense ya Russia ngamo Kenya ndete iyo rachi koba gakurikirwa gochia ase bikosi by'abanyanyimbo nabo igokoirwa miremo ase ense yo mwancho muligereli umuganole SPG 15 narimo ororo muswatio yo mugurunga Emily Koringo uyolengina Eriki Lebunge kurwa echinse chiri chigurunga ngoireto ekenyorukia ngoireto asagotebanga umwana oya nigasirete ubugima bwaye akera agendete koba kurwana asese yarenge asese yarashe mwancho muligereli bwesomera na kumanyanga ningi kelikeroro ase page yu ya 15 narimo nabo igotigandara mwa Diana na iraitere migena nde eratoka sobwango tonyara koba togokora kurwa sense michi gazeti Manjito muligereli abwegeta Sengen Soko TV nandaiganiri boli mbwata sorenga umwana ogekera gochugo chanka ninki ogagerete kurwa se junior secondary anyarire gakonyora gari ase skuru ase gazeti ya Daily Nation yagotebanga bona boroki wabange bara se grade ekige 10 gwikira boninga tima bamanyiti gosoma monye bara ase skuru abange baboni ngo barweta ase skuru chinene bagoteba kurenda ase gazeti ya Daily Nation yagotebanga gwikira boniga boroki wambale bara ase skuru nande batari kunyara gosoma emigano au sibatari kunyara gosoma ibitabo byo mwanchito muligira sibabolire serikali kwene kyabuna kubwatukere ibitabo kucyasi skuru naboigo aigani ngolo cyabalimu abanene be skuru bakomochia serikali asogotabwa tuka chibese chisaine chiko chikonyara chiko konya asogikirania amasoma skuru gogasetia Daily Nation mwanchito muligira ni kyombe gya TSC bego kyaboligo kwene kyabuna ngotinya kire chisemi echicha grade 10 naboiga serikali kwene kyabuna gochiere goikirania amaganio y'abalimu ase skuru nabo igo chibesiri chikobwatwe gochasi skuru kwene kyabuna amasomo gochari goikirana bagotebanga no nyine laboratory tichiyo ase skuru bitabo tibiyo nabo igo nonye naboroki wase skuru nigo baraba komwanchito muligerelia bagotebanga aboroki wabale mail goikiraboniga nigo bale eri chiribu emiye mu mwanchito muligerelia nabo gwesomera subwagare muganora se gazeti ya Daily Nation page ya 5 na 3 boigo page ya 11 nige ukwanere gori kioma kia ODM bagotebanga mabwate egikaro NDC mwanchito muligerelia chitalinge 27 ngagitero on Friday ngali baguchikonyara bagutwara NDC mwanchito muligerelia bagotebanga bono nigo ososi arigereirie gochia kuruswa sekero kyae buneko deputy party bagotebanga nigo abeteka gochorwa chinga kibabwate gekaro kera bamochoreto buro ginga kobo muraibe kyamekyo nabaigo sosi simbarati bagacho na Abdul Samad Nasiri yoro mugavana we county ya Mombasa bakaba bagochorwa buna abaraibe kyamekyo bagoteba boigo Gladys Wanga buno mochia person Otiende Amolo vice chairperson John Ariko vice chair mwanchito muligeria kurende kaigani go bagukwanira abuna bara ibanyalite bagochorwa nabo igobono buna bara ucho socio yore omo senator we county ya Vihiga buna rachkorwa koruswa asekero gekyo mwanchito muligeria goli ritkoria Ijuma bakabwate egikaro kyabo aiga nigo bagukwanira bagabara ikurwase linda wananchi bagoteba barabwa tibari go chikoikarana SNDC abo mwanchito muligeria bagabara yabo babu Owino nabego amaseneta we county ya Nairobi nigatia barayibande bagateba barabwa nonye kyame kya ODM ko chikutwara ikaro kyabo tibari go chikoikarana no muganora se gazeti ya Daily Nation page ya 10 kagiti Innocent tiyanko eri bage sauri chingaki
Okay, naba bakonyara kwa baba gwesomera migano ni mengere gaiga se chigazeti echese mambia bono mwancho muligereri ukonyara kwa bago kuligereri na koranga ninki kegendrete se chinsemo igoro ye chigosori nabo igonyara kwa bago kuligereria kilia tebekana nga kibakonyara kwa bakogosoria se chinsemo ana mono nindo chebimina no birega iga biri bikobwatania abasa abake gose abana bake bali bekegoria geke kuruchinse mochana kuru nabagendete kwa bakogosori ayine sensemeli ye chigosori omwancho muligereri bono iga nande buna bagoteba nga inkikirigio chikabage gokorekana ese chigosori chiri omwancho muligereri bagoteba nga chigosori chia World Cup playoffs kilwate ngekeminano kilio chikabage gokorekana nando chikabage okuligereri nga kera omupira ora chikabage gokogosorigwa seke minano kera korekane senseli America na boigo bono gote abarenga nga kichinse kigendete kwirobeli na boigo nga kya mashabiki agendete kwebaga kwirobeli na bokonyara ko bago kuligereri na koranga ekeminano kinga kichikobage kogosori gumwancho muligeria mangalese gazeti ya The Standard twarabere tugukunira ali yabwate oburitomono ase emambi yabono onganjiri kwanira omugano ori gaiga niyo kwanira iguro yo mwaziri bobonindi boime Kipchumba Murkomen agotebanga chisegi chiria chietugo chigendete kwene kiwase county ya Meru, Laikipia, Isiolo na Marsabit ni county ya Samburu nigo bono konyoranga naba murabari abake bataite goswa access enyuomo bakoiba chiombe ichuma njito muri setugeyo iri bachi konyomera no mugano ndo chora se gazeti ya The Daily Nation page ya 23 page 23 manjito muri asate bire munabono nachikoligia aba murabo nabayiga babigwa abo bakagire gutwara kibunduki nabayiga bagusariyo morembe achi county icho nabo gwesomera sugwagare wancho muligereri muna Diana gotebiri by the way mugano no lega Diana Auditor General igagendete bakorega CNN sana igakale goteba nga boniga niga nande atebire nga chibese nchiri chigurunga chimilioni chimisano nebire 25 nebire chichi basari chicheki chitali ko bachikororekana Nancy Gathungu niganyare ko bagago kwananga chi constituency sano gose chinsemo chie bunge isano nigo chibwato mu chando yuto chakera Narok West ndate kuligiri osentu bwate constituency ndeyo skurwa sorongorwa gusi ochichega iga olore Kiligoris noere gishugu noere constituency ya Ganze no ibwate kaniriga iga sekiri chigotebekana nga kero Auditor General ko bagago itese chisabu chia yegwe kururi yororo anyorete nga chi constituency echiyo nigo chikwamba kororekana chigoteba nga nchi arute chichekire kini bitabu mbiri koro kinga ichibese ichichite use kuligiri chibese ichibekire ga ni question Diana echi chigurunga 722 million echo nechibese Auditor General gwikira boniga agoteba chitaraba ko bachikobekwa na gwanyoro gwanchira na bono igatoko endase county ya Nyamira assembly ose county assembly ya Nyamira nigo yanyara tukabage konyoro gwakwo konema igayeke gambere kenene high court konyara koba gekomoa obubui Moswati okurunga Paris Oroko yo chore tukoba county executive committee member as committee yoburimi na nigo bono iga konye house committee ye county assembly ya Nyamira konye bakanire lietali yaye kelibate banga tanya tukobaga kunenki buronge kulende bono igo mwancho muligereri ekereki neki yegetebosio bwa omo na chebina nigo Moswati Paris Oroko anyorete igendo iguru kungomo eso bono ukugoro gwakwo okonene esenyenchelia gochia bali bakuru kwa ba MCA ebagoteba nga tarete tubosie itutumu fetibia tumunengi tumubulia mabuli burunge bagoteba niga soeti gwa bisi esenchire tabwene tekniki neki giachiete gwikira high court bono nakiki bagokwanira gabo mwancho muligereri mugano ule CPG 15 kabere korwa ase county yito ya Nyamira nabo igoga igose gosoma ase PGU nabo kunyara kabago koranga ngakyo mugavana bwe county ya Bomet Hilary Barchok akale kabaga kubuli gwo gusibwe senate litukoli goro kubwatekana n'iki sabu cyo Auditor General kiri kitali kwanchana ono mwaka bw'ikiri 2024 ne mwaka bw'ikiri 2025 igo last year no mwaka oyo chisabu ichi kwamba kororekana nganchiri kororekana biya na sebinte binge bikororekana gati ya biri yakubuli kwa mabuli na erairanelie na semeli chibes chichi basari
konyara ariko bagakuburi gwakwanire chibesiri chikorwe guchia sensemeli sector y'echisemi nabo igo chiri chikonyara ko bachikorigere lirire n'ebintu biri bitoitana ino mwancho murigeri bwesomera CAPG 15 kabere na kumanyanga ningi keli keroro elio nyara ko bagokora bakenya nigo bairenenka batabuga tikende gionsi ese ekemina no mwancho murigeri likegotebekana keli kyalenge gya 2026 oso mwako yo World Indoor medotali igo tonyara ko batoko manyanga ningi keli keroro asembambi yabona mwancho murigeri sawa ngaite na ngura se gazeti ya Daily Nation ino sentirero nigo yabwata mangira kiri mwanjito murigire na nchirero ngobolienga uko kadi aiga se gazeti ya Daily Nation na libarigeta sense media kurkwanga opinion aiga ndoche abana jensi go saba saebe kigolie gya jensi nigo bakubolia abakenya gwesokia so bongeteria abajensi bokatari abasaiboka kole ndondi bwensi utabwatie kadi yo gwake kuro mwanjito murigire anyareka gwesokia erinaere anyare gakwaka ekura na komochoro murayoria atagitigo mwanjito murigire ase gazeti ya Daily Nation na gotebinga na mangaroro angemono itkolia 27th on Friday ntochiko sanga mango mwanjito murigire aroroni chiko gotebia eye mase ye monga ninki kiama keri kia ODM kera chieke go kwanera I want 27th tochiko rause abarayibali ba linda wa 9 gosemba chikonyara bagwikera no mwanjito murigire naro chino ni chikuligoro for the first time Innocent actually naro che James Orengo mugavana we county ya Siaya kago kwana no muraibense igonga siasa ndo yibekara senkoro kero konyora omurayi tariko kwana no murayonde eratebetenga mimi maneno yangu ya siasa ni nyabegete kando Diana karangoligeria enkwana ya James Orengo yenteke mongere ya someti one maturity maturity gento giligoro kunga korokinga obere ripe gose Orengo obere se siasa sama tukambanga na maini na ndo obere gakuruchi kwoti chinyinge na tebeti omurayi bwense donyeli yogiria lengari amatete na ndo irane siaya gaiga ogendere koirana tokora magendero kurende siasa yane nchene ngao na maini na ndo maite na rocharo kero gukwanira maturity no gutwale birengo biri at least no nye uko understanding naro no muraibe nsaro tairanire tibobe kero korra barai bago twale gente ku maturity that way negentekia sana no muraibe nsai I don't know nana rite kuruji jai igorta chete ko matebi ngabo no mata abantu babo batebirega batorenga gotebarenga no muntu gukwane birengereri byayo mwancho murigereri nabo konyara ko bako gwesomera se chinsemo kiri chigazeti na komanyanga ninki kelikeroro sembambi yabona nemono buna twagotebiri amangale se chigazeti Diana timatiko sinotigaliti muganonde bonsi onye turatigalionde tuchaka ko batoko yaligani na koranga nga kitoko nyara ko batoko leta chikatuni asobosio bwa umurigereria mambi ya lero tuchiko batuko twaro mugani to gurugunga Evans Misati nigaro muraibikia makia Progressive Party of Kenya agonte byale se bale kurugunga liko kolia Valley Road kajamu ngaro igo Nairobi gana ronto bwate Valley Road gochale gochaiga tonyara ko batoko kwa no mugusia ndemo tuligereri demokrasia ye byama nabo igo chianga mbono chigendete go sonu chi t-shirt chire chi container chigendete erongo chikwenda town ya Nairobi green yellow metebane town ya ichire kerekala okay Wachumbuligelia sema biabodo ayunali ale se chigazeti twachutire twakoirelie baga onyara kaba kogonyora naye chinga kyonyara kaba gogosoma na kumanyanga ningi kelikeroro kurende ntagete ACPG 12 ye cartoon ye gazeti ya The Standard asbagoteba laya ayeno mulimo aiga soko bakoni ndo chumwana siasa bwechabirete okogenda gochia semi isabu gulitinde gurukweme investor muraibu kanisa nera ngo matebi yale laya bonsi go bakorangira ninga no mungirangelia ay no mulimo muraibu kanisa gabo guliti bibilia aiga nige kwamba kororekane kanisa na baraiba siasa sama tukabwa ngo iga bachakira kororekana nga iyo manandi karo iyo manaliroro ndiringa kelia tebekana nga bagali ko babako igwana biyanga ngo tebekene Manjito marigera na inchase gazeti ya Daily Nation aige gukwanira igore ya maguta na gotebinga bona serikali yense ya Kenya
nigo yaboriwe kwenekia ng'am rigo riria maguta tiriri gochia gokinigwa mwanjito murigira aigase gazeti ya The Nation mo director no yubikire gagu yegoteba ng'a try Dangote fuel haigo murai wensonoari abwatete nkagete nerio kobeka akitora yeroke innocent chume rio kobeka maguta guchia segari korore ne fuel pump abugoriti ne pump abugoriti aiga murai ya Uganda gote bari ngakora temaya state of amuziaro ni siekire nande bagotega machibu Dangote rera bwata mafuta ya temango morore ndo chakale ko yasie kolinire engasi goro wechigoro aiga abegitego muswati ukarago singo oyo no murai bense ya Tanzania nero oyo rigaiga nero yo gusieka mautae megaga igagotebwa nga tema Tanzania no murai bense ya Uganda mwanchito murigeria na igoro gali ndo chene chisegi chiri chigendete gusichi chibom chiri chigendete ko twasenseri ya Iran ngonga na raikurwa gazeti yani ya The Daily wabori uko kadi uko kadi by the way innocent bange yende yoka mwante binkelinga innocent to basakogenda omwaka bw'ichiru 2022 ibirengera libino mwaka rira sama tukamange ntuli gocha twara ngangore tabira matunda tinake bati oyo mante be innocent inga era diana no gwake kura gotorokia bakobekire into task Mante tinga wikabara kiali kigosena kekura wagotebiringa gwake kura igoro naro chabasaya bangi sana kurwa rugongo rwa gusi bagakora gento yikuru kukwelikia wakachikura kagerete negative bitambukiro biribiriro tutata kwando mutumo kumusini ni omwancho muri litoko ira nato kuraburi ya sole kera twanyere tomugeni ito je uko kadi Diana kegolikia mimi niko kadi jameni kuro mwaka 2022 na nagite kurana ntangani tobuli bangi nanga totebare kanga mbabeire kadi ya matuka mangi Eje Nensoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televisheni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Ine
nuganite betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuliga asingi chao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo fail proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asam. Tuakirisi number 97855. Watu wakuja mstatiwa, wachana kama hizi. Tumia onye kubwateri iborio obose gusekero kendi gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiririru Ensoko TV @gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo tokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Tokonya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ngere gotumia amaruna amariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru arigo. Panya orenge kwa ende kanisa onge akonywa amariogo yogotindi na amaru asari erio twabaretaga Betami erinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima obi asamange twakirisimis namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichyobutindu. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Njito murigiria tugenderete gusanga naye nabonoka tuganyito mugeni tasi studio nigo tukuburie nga uko kadi manjito murigiria tumetinga kwa bwatire kura yago chikunyarago ko mochoro murayo ranyare kago konye gusi nga to asenkoro ikiagale chorire bere igona bukunyara ko gwatawakira manjito murigiria ase namba itio studio 0788666663 078 marakabere 6 marakatano na trinere namba yomoere kasomtanda ito Facebook na ronyare ko kwana na itwe YouTube noto live na Ensoko TV na butambeka kwa ikira sense media YouTube to subscribe peri ka ikira Facebook kanyara go to follow TikTok to follow kwanyara go ko ka nemero yeto kurenda simoni gatogote by'umanjito murigeria je uko kadi kwa bwatire kura yago eryo tukunyara go komuchora umurayi uri otagite mwachu muri yuri binakwegore Diana agateba kera bakuburi uko kadi ase generation iri ya nego tukuburi unga no bwate kadi litwabere tugotwara soko boko
kerato chikoba togochora mwaka bw'ichiru 2022 kirenga kia kerato gukwana igo tokwamba kororekana ko mochwa barayi gose twanyara ko batoko batogikubatekana nenjira twabarorire nande ko nyara ko bago kogendererio murayi yumuya ouro chokorira magendero no kubwate kadi nande chikoba gugwake kura ngakichinde kerota gete nayo nyoreri baga sense bwate demokrasia naye senchira ya bene ni gukorigie kadi onyara ko bago korigiri bageli nayo nyara ko bago gochoru nabo iga barayi bali ababeni ko bago choru na intwe na mwaka bw'ichiru 2022 na ibere ni gorange sana bone semambia bono twarataka tora activity kera toganye tomura yito oguruku Evans Misati tuchikoba togukwanera igoro ya demokrasia ye byama na namone kyama nagotege kunga Progressive Party of Kenya senga kiyiga Diana ante binga tigatura bulie generation yabo uko kadi gorona ro chembale ngali bosongo baikaransete asichia bistia IBC ngo bwata mwalenge chikura timbanye tinga Nairobi gana ro mtwaringo Nairobi ya mwalengo Oli ayo semo mule kadi. Elen soko bwakire. Bwakire byango to kwanere mambia bono. Bwakire buya soko. Bwakire buya. Bwakire jiza majana ngoso. Nyango sombiere. Nalio macho wategera data niko kadi. Kororo chekoru kadi yangu ni ya zamani sio ya juzi. Ni ndutu arabe ali kadi hiyo. Okay. Awanga na wewe gutwara banda banda wewe zikadi abana bakwa zikadi lakini je nimbwate kadi na ndi ngari ganiti ande kwikira bona iga at least yabara yangu babere batatu ni nchorete yo na ra bere ne kadi ya matuko ruwa moyo je gotira iga kuru Kenyatta gotira iga kuru tuarenge pasi machoge na gioro jonya wache tara no machoge ndo akande kura igo na mbwate kadi ane Ende tigato tuare kadi. Uma tina ande ngora rande tawo to waga jikura okanya wara wanda age bitukuri waga jikura bago tamese ngbo atikadi. Yote ndio monda tuare kadi na ndio maje kurina ngosoki na migetai. Asante sana. Panchito murigeria kwa igurenga bwate kura yago tuare kadi eyo irio nyare goko mochoro murayoti yota itotebrenga barabuna babo innocent chikadi tali bono bakubwata otebire ni tujenzi watu assemble bibi goli biri bya told ine bibono mugaso bibwente kurata tebinga wako kadi osembali kadi naraga gututalinde gaige gotia somoroberio kubwatekana nege ntata getaoro kikirenga kiarenge Kite innocent bagotebo mugeni ikire esa witata itukora sanga no mugeni yani no murigeli atwe gusina bwate kadi ako kadi na nditia turamwaria ni mugeni ase studio bia mono sana mwanchu murigeli buna nagote bitu chiko batugukwana mambi yabono no murayi okuruguru asekia magego nga Progressive Party of Kenya PPOK sali ase studio akuruku Mr Evans Misati na ndego ntuchiko batugukwana nera nene mono igoro ya siasa nabo igo bulikibwe byama nande nigaro munyakirugo webyama byonse byama no mwanchu murigeli Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Omwancho mulire Nsoko TV igeta Nsoko TV ibwatira senjao kokoretera amangana amaya ayeta twanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi tukubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati bwanchire bonda bwansi korwa ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mauta korwa county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machin na nyora Netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi Ubugima n'urugendo rubwa tamange
n'amabe. Omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya Gusii na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliro bali ona wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi kera kama tingatara daiketa oni ya Nyamira na rena shauri zangwe ngarorombo ijana Muligeri bwa Nsoko TV oyo no muroberio gwo kuongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire emirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali aseskrini ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa mwancho muligereri ene Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia Gusii aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kabaga gotegereru ase chinsemero 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko ya Gusii sichinsemo buneche na kuru mwancho muligereri elitonyara ko batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret nenyara ko bakoigwewa mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba bunechinsemo chia molo aliaso mugusi yale enuletie tonyara ko batoko ireke gusi oro no mugusi anyara ko bagakoigwewa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyara ko bagakoigwewa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Nsoko TV no botochi ko batoko kora ege kurugeito tonyara ko batoko kora asenjera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara ko batoko koraleria okorali kwanya gusira asenjera ebwenerete Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye ni Nsoko TV, oboroso bw'umugusi.
chetire chitaike 24 maiga yechinsaibire sembambia bono aigane getaseni gensoko TV murubiri nensoko bwakire ande buna nagotebye sembambia bono nigo tubwato mugeni ase studio tochikoba tugukwana nere asense melia yenkwana na nemono rero totete gukwanira demokrasia yebyama oncho muri yo lese studio akurunga Richard James Evans Misati alieta yabasongo na mange sana Evans Misati James. Okay ni gare omwana siasa litangani nabo igo ndigabira soko gaya na mangana alia yo gwaka chikura sense ya Kenya electoral and party coordination processes na nigo boni gare umuraigwe kiama kia Progressive Party of Kenya ikigurunga PPOK ikimanyirilikia ene touch timati nganga tatebya lenko bake kumurika tigandara kwana nigo boy gabero munyakirogo ase ebyama byonsipi ase committee kurunga PPLC yugurunga Political Parties Liaison Committee ne kolete byama byonsi asobwa mona boigo chinga kechimo nigo abetega gochorwa koba sebali banyalti koba bakoranga abo bisabali ba IBC bachorwa mwako o 2025 ngagerete ngana arakwanire taganti ngwali bagukwani umugusi umago tatebi nga IBC mu bigitabisi mbiyere egara no kwalega sebali bare koba bakoligereri ngango chorwa Bien mono sana Innocent. Mwancho mategerero asamalieta ne Evans Misati ngorokwa una Innocent yatebire igonde umunyakirogo wekiama gekorokwa Progressive Party of Kenya na inde iyo nere kumbeka na enda se byama bya siasa igonchorera singe nchonde member ye party igongo chorwa ne byama byonsi bya siasa Kenya chikura togo kora chire competitive oyo no mwako ne osabango sav ko abune chairman ya political parties myaka 5 nebere ya sebono iga kero gotebe myaka 5 nebere tenya ino ne myaka iringa kwa kero gwachirabisi yaona sana litangani constitution ya ito ya PPLC goteba tuwende go serve myaka 3 chitamu ibere lakini etamu entangani igona nyibwaterete gati igo libono njale kubarua because I was serving etamu ya former PS Nyakera oyo lengo mo Nyakera go na lengo mo umukonyo ye Irungu Nyakera ekeraru ororo nkabwatira ororo ngasabwe myakebere na inde bono na sabirie myaka 3 ku 2022 na ande bona iga November mbanjorete for another term ye myaka 3 igo nore abisi myaka 3 igo none byama byo DM karabita getego kwa na kende no bibege taso bwa mu munyara ko bamukorigelinga ki coordination yabe koleka ega CNN ya PPLC no ko make sure nga ego tole statutory body section 38 ya Political Parties Act ega ngenene ya HOP ya ne no ko make sure nga to involve IPC ya involve byama bya siasa bimanyanga programs ki IPC bwate operations cyabo nchirichi egere obwasi okubobe ase ensemo yobochori igo ekere byama byonspi togo chamo IPC yatatebinga ekena kitu abangire twensi twamanyanga operations cyabo ngendo kibate tegokora kero bate tegokora kendi gyonsi asobochori ase party primaries gabato tumira echobo yanenga bono IPC ne bangete gukora gento gete ebyama bitagete go participate ase primaries nominations or by elections byatebunga nkibwente gukora eyengo konyere because initially ekiombe kiane konyege traba registered buna body IPC have the problem sana because no nyore 2007 2008 complain ya renge nene ase echobeli ya Kirigira Commission ekeombe kia IPC kia liko infofu ye byama bike byatige binde igona kige kora recommendation ya kidenga tiga body ebororo ekobeke byama byons bibiribire registered Kenya amo biri ko participate ya elections yegere ya reduce suspicion exactly watebire nga emirimo yino nere yekera mukurigirira boigo nande ne body yino boniga political parties a process nero yokolikia ba kichikura aiko amagara kana muatigiru magega do you still have when
commission ni litangani commission yenya gonda ko otebanga igana lengo ya mwa bubu bale tobisi na ndi nimbate obwege no nga mbakolega sigia bono igabana tokukwana mbato involved because ekara bale okola activation ya voter registration they involved me they involved the political parties ntora weanga nkikegenderete na ende gotomatole members baitu bagenda baraiba upinzani mbarekana sobwango igabakogenda se chia bistia IBC bakelie sikiri bakorekana babwa tukwimurungani kwarenge kwa oyo kabeiro mosio mate tware Robert 1 point nero kwimurungani ligo kuruororo na nden twarora Marijan nero kwimurungani unande bwerusiri ororo kero kuligereri bono iga twarosirie fairground gose bado nonye mwachorete mate mwana ninu mwarenge midwife of course na bera toke kwarenge se committee ubwate kero kenera kinandobe minority ya itangani kabisa IPC ekara SEO yabo tubwate sections ibere chia administration ya IPC tubwate the commissioners abwegasi abere policy na ababandi bakurukwe secretariat yalinga headed na Madijan egasi yabo na mangana implementation of administration bune secretariat igo kurmaegaiga babere bakungusana sana chi commissioner ne secretariat bochibosio ntoje koligerere bunense tolenga ngakiri chikolira chenchiwe egere administrative yabo governance yabe clear bunere gabono nebwata bit of a conflict but lichiko na bolire go as of now bunatoka under 2027 there is nothing much you can do lakini commissioners na bago chora SEO wachora SEO at what point SEO go charo rekana because bakwamba korekana ndo munyakirugo at what point SEO korekana is because SEO gasi ainera kokora implementation because a commission gasi yabo igere policy making policy making umondo ko implement all the decisions chia IPC is the CEO the secretariat yes okay mbia mono sana mwancho muligire kwa raiguru urachakire sema mbia bona bwata malieta na rara matago sina tatu yegesongo Richard Evans Misadi James asema mbia bona mwancho muligire no arase studio na ndani na mono kwa raiguru urakora ikitote banga nuko igure nkwana twarachakire kwa batogo kwana nabo kunyara kwa kugosangamo na intwa sense milio mtandao Facebook go tubwati bune Nsoko TV nabo igo ogendere go tubwatia sense miliende mwancho muligerelia elitogote nga YouTube otubwati bune Nsoko TV nabo igo nyara kwa tutomera ujumbe ya ogo chaga igase studio namba itegere 0788666663 inere namba ito asikunyara kwa go kogenda sense mili ya WhatsApp onyara kwa tutomera ujumbe nabo igo nabo chicha sense mili ya SMS yo tutumire ni chinga kinchire tochi kwa batogwanchira chisimi chisoye gaiga elio tonyara kwa batogo kwana kurende buna nago tebi tokora ligere demokrasia ye vyama twachakiro tebire ngi body yabo bagendete kuna kuligere linga biri batagete bikorwe na ekera bakonyara kwa babago kali ntu ikurukungu kubwatera na koranga IBC na barabu bakurunga political parties players ya balige tiba bigite chiabo kunyara kwa babale bago kwana na koranga biri bikonyara kwa babiko igwana na bigwana nire saboni gago teba na igene tingu sana yale ngo kulinde go chibosio urochenga agoteba enchira e commission ye chiko baran nibirogo binde bichiko babigo twale enchira bakonyara kwa bakoligire na kubeka maiso yolende na berese mbambia bone asenye nche kamini yo mwancho muligereri nimate ko director tunagenda te kuliye clip kia litukuli goro pipi okay yabwate moyega gete kera tuganyete clip ikena go chara kinota tebi overview mwale gotebanga mwale go sioria ideology kerengere likeino bintu biri mwegene tego chia saba na inchiri tukuliegora buya mono sana litangani igoro egotwale kolonchia ideology ye party yani nga inkikelia chama ya Progressive Party etenelete Kenya igatwarorire ebyame binge because litangani kabisa inyole ibunande chairman yabo tingo ikako egemea chama ndeyonse lakini ntebe nga chama ya nenkinda atenere problem ene ese Kenya twarorire aba ebyama litangani ebyama bire Kenya bire 92 bire chesta atibono iga 92 design na mbili
na inde mbire liko bono iga biri bia pride ange sarasini biko na kurigereri gonga ngaki ngo ikira bira machiko na marago egere na bira bibe osimbibe compliance bitwale what we call full compliance full registered political parties lakini wone tobwate chire design design yechi tari chonsi chiko chichagenda kubeka candidates ase chikura lakini ese chama ya Progressive Party of Kenya na yemo yabo elia ego teneni candidate ntwa teneni candidate 2022 ntwa nyata candidate na ende ntole qualified konyora chiwe cha serikali cause ebia maybe design na mbiri ebia mabiko nyora chiwe cha serikali birange 47 asengi bianga 48 ni sieka ekamachi na UDA. So wana goto tigate 47. 47 goto konya chiwe cha serikali kulingana buna strength ya kile chama ya renge performance yabo 2022. Wono lichiko lia Political Parties Act ngote balile nga kile chama ne wende gutwara aba wakilishi at least chi county emerongebere nainye etwale members babo ese chi county ekyo emerongebere nainye nainde etwale manifesto yabo etwale constitution yabo etwale nomination regulation rules na kibago kora nomination yabo esabantu ese abantu bali batete gotenera chikura ase chama yabo anene mono ideology ye chama neli chikona buli gotenga kere chama etwale ideology inga inkietenelete igoro Progressive Party of Kenya etwale ko launch ideology yaito ne ideology yaito igego tebanga social democratic developmentalism nga development ya social kichami egente kanne kiabere Kenya abantu bagwakere chama chikura batari komanyanki etenenete bawika go chibosio nande bachaka kwemurungania nga ae chama itu asoete teri gotoira buya go sabara itu achwalite go etere chama ye mbali go korobora iboronge one mwana to gukwana chama ya ne ya Progressive Party of Kenya igetenete equity equitable distribution of resources ekogara enali tina liamabe ekera kende yonsi kelito bwate enibende yonsi to bwate resources chindi yonsi ekerete rikoba gubuya nalio okonyora lio mana likoba nonyene kero koligere Kenya ga opposition yekereko ego teba ngabona nkopingere serikali egente ko buni mono resources nga jitara akoraki jitara rwesentire liba chibonete kube kuburunge bono ideology ya itontwebu na Progressive Party of Kenya ndotake gotware serikali gose abarai bali bonse pibarate kuri chamei to make sure ngambara abarai bago cha make sure they are people centered at least they look at omwananchi wa kawaida unatoka kwa naiga chi county governments across nke at least chibwato bora yobuya chi county governments chibwato bora yobobe boni wo mwananchi no tara ne contract yo mondako ya bande yo mondako ngabone egendo supply bintu abande barabara ukani ngatinda getiko kora county government igo corruption yerese county governments essence ito ya Kenya igera at another level omwananchi ukawaida ta kogenda a supply bintu akanwe without giving riaki ya biringa yere kawaida so egento togorwanira buna Progressive Party of Kenya empowerment yaba Kenya bakawaida equitable distribution bali babwate because a gap between abataka na bali babwate se Kenya yabere too big Mr. Evans tigandara kubuli munyakiro iga wakwanire bya sana igoro gotebanga social development na bintu binde tutete konyora tuli baiti buna mwakwanite litukoli igoro egaro murigereria nyara ko bagakonyora chinga kigotegera nkimwe kwanite kulende kada tochikoba tokonyore baiti tukoirana nontebie PPOK litukoli rero nyasanje 2027 mwanyorera bagavana batatu watigaire no buru muno munyakirugo bwe party abagavana batwalire resources batwalire chinguru baachire mwabaire ticket
batebire n'ikibesi cyabo batumiete bakayira oburayi ngaki mochi kobeka ase birengo that one ngongira ni lioro mwanchu muligeri tigatorara ninkigora babete bagukwana ekera babete bakumirana o twabwate okolonjia egento tukoroka ideology ye party ideology ye party nga inkikeria intubune party totenererete chipati chinde cha Kenya diniko bakwana bobe because bona incho mo chairman yobo lakini echame ane ya eseri tukolia lero gotwateba nga igototenerete egento tokoroka social democratic developmentalism yani nga amagenderero aria ako akero monto obosibole naende equitable distribution of resources kale chaba gusiba ito bonsi pi babwatie asogo join party ya Progressive Party of Kenya naende bali bagoteba nga ebyamambire bitagete ko baamo mbuya lakini ebyama bitarabamo gose batebe nga zoning nere bakore ebyama binde muinyole nga on average ase every political opposition ngonyora bantange 6-7 bakorigia ekeroge kiekemo so ekerogorigia elective post yemo togote yabantu nga bono baso echame yemo bonsi okunogo kiri demokrasia igo abantu babwate right yabo yogotena ebyama bibuche democratic space yebe ni Nairobi twebangire buya abana baito baitirobote twebangire ntoganyete efirimbi gekobuga ntokore zoning muno mogusi ase toroche toengerete na tobuga tomo murako somo subati ora tokonye tochimotwe ntobe nyuma yaye tumusapoti toire birogo saba bia oba MP tukatware birogo 15 ase ebirogo tobugate 85 watts 15 tobugate ebia MCA so omwaka oyo amatitiri ntobugi egeko garanto nyora abana baito barato bugati sinarobia baigore chiobisi asitoko enda twanyora chipasari asitoko iramare ebirero byeito twaigwegwa igondete goteba nga Embakasi South abagusi bali torororo into tolete maturity around yeye ochakire birogo biri byense ebirogo byobo MCA muna nche kukwana nyote ne ine kirogo kyobo MCA ine nkwana litukuligoro mwabwato mweshimiwa liboli nakubulia nkagerete nalio nabukuri bwatire ni rejoinda kurwa se press statement yemwe utwalete litukuligoro bagateba mangana makera kibya bwata 1000 questions kuboli inde nare nseme mu kwanira nga zoning te korwa kirikia magiepime kocha torotokore kira kintu yatorachakira mu governor o kolire campaign oirire kirugo social development mu kwana wakwanire bitabo bire ange bitano bimuchi kuligire litisemi obochenu nabo igo mwakwanira mangana yo goteba equality and inclusion ere kwaire sase ege kagetambe nabo yo gwakwana igoro ya employment and livelihood sinjira mochi kwa abantu banyole no enemeremo nabo igo social protection nabona tuligereti abantu abange ngakibali bagotire bagonyora kibese nebinte binge no nyene njira tukikoba tukwaga kibinyoro byeito mugavana bono no yo PPOK kurwa se county ya Kisii misati umintono ole Nairobi agyo chikonyara kabago kumonyara mambiende gawo kobekeresho akobeka chigaliga agatebinga nchene gali kwangete ngachiro burai ati kobwati bintu biriwe gene tese pati biamono sana se liboli elio litangane kabisa tutaragenda achikoba naone governor asia ideology ya ito ye chama intoliya abantu bali bagoja gochoinie party into make sure nga nko subscribe bale ne ideology yaito itangani ndiruja koleta muntu ndebwe speaker nga nesenge jakoliye kirogo weka sababu yagerete nene toka launch ya ideology yaito ngoja go disseminate tole ideology ya party ya Progressive Party of Kenya which is grassroots asichi county at least 25 counties within the country ya Kenya to make sure nga ondebwensi ogotena se chama ya Progressive Party of Kenya go subscribe wale ideology ya Progressive Party of Kenya nga wika ekera iriro borayi ase county eri osekero ukende gionsiale na make sure nga asobora ibwaye equitable division of resources nebe
amari are se county eyo gose oburai bwaye mbomekyo nga igole bole people centered abananchi bali bakomochora bali balese education yaye sao kola onyene county onyene constituency nabo bago take the center stage ngiye kora to korabo because tuarore byame binge kurwa bumaega chamende yonse nonye bona UDM ne wate serikali igego kora amaragaye no burai bwaye kulingana ne agent kalibegenete igo echama nere ko guide leadership eliere echolire through echama iyo nga burai kibago kora na ende ntobwate chinguru bune chama ko make sure nga omonto oli ogochorwa ase chama yaito goikabwatie a constitution ye chama ni ideology ye chama ntobwate chinguru ekyo ekogera ekera tara join ye chama goikame kyonga o subscribe na ideals che chama che pati ya wate birega wakwana irigoro ya coalitions abono no twabwate enganene ne sana twarorire chigagi chide abande bagotebekera bari lirobanse ntutorembe igoro lakini chingagi chigika conveniently kwanyora lirobana marabu gatadire convergence of ideals chitaigwa na inipi lakini kwanyora chingagi chinde bachire baikaransirense batebire nga bono ngutotegete ko basobwamo wakwana irega watebire nga torati gukira umuntu arasasali PPOK trikwanda coalition litagan kabisa constitution ya ito ya Kenya mkua lawere section 95A mkua lawere evyama gokole gasiamu ntubwate that provision yese constitution ya ito na inde ese Kenya system ya governance igere presidential system but in your presidential system go ikatu ale 50% plus 1 amanya go ire serikali that's why okorora article 91 nechi article chi nyinge chigo kwa about governance ya Kenya ntobuga the provision ese byama bigo chamo bya igwanana na nagodebia article 95(1) talks about coalition governments specifically ekera abantu bachorirwe Speaker of the National Assembly within amatuko 7 ekera be elected au convene a meeting of all the parliamentary parties arolego simbabwate in the National Assembly arolego simbabwate numbers to form what a government. That is the provision in the constitution yetu ya Kenya. Ekera nyorire if there is only one parliamentary party invite the leader of the party to form a government. Bali babwate mubaroria oromonge. Additionally 76 of the constitution ego touch on coalition governments and in the contest yogo form governments. That is section 76. Now, onye mbara isanio mubarorio bokorosia a government. Then they have a provision now you collect other parties. But what the numbers egereba isanie what we call the majority government because the government has to be majority. Now that is where okogorugogocha kuliba abanenji bagatera. Lakini asiri chiko gokugurunga is basically a coalition of working together. A coalition of working together. Yes, section 76. Suppose Mr. 76. Misati, suppose ritukirimo tuabokire Kenya because ekera kwantebe ebyama boniga byekeranirie amachiko aliaganiri 92. Kera kwantebe byame 92 mambie nego chagona gokya bire tonyore byatigere bitatu. Na birake bya bandire registered bibere. Igo na bono togokwana ase bitabu igo togokwana maybe byama design turatebe byame bitisaini byachire kakia mo byachire parliament and then yuma kwanyoranga aiga tubwate ekiama kio kobako gwokorio ne kende gyoko betiga ntumekenda ligo tumeka specifically amaliete byame bi morai bwe so cholo na majority votes ababunge barabake akwandoko bako kwabuli muina abako matebia intuto bwate representatives abange
ngaki kwagi mayira bero muraibu chorus ya naraye executive lakini parliament ikoragwa na opposition yebwate majority, because that question yarengoro bakumubaro kagenda kotini question yarengo bakumubaro kagenda kotini lakini that is why okorora bona mangana ya chiro okororega ekera bantu bakora chi campaign ebyama bya jakira gote yabantu nga a 6 piece because igo bago targetinga wekato kuchikoenda maria wekato tuarento tuere serikali ntubwate numbers. That's why okonyora bakuri conditioninga onye gotete goto support ya so ase ticket ya chama fulani ya 6 piece yugo atebire ya 6 piece iba atebire lakini ineru anigu sana because eye eko muchikorlekana nga ogo ita demokrasia because buna na kone tegoro as a position in the elective position in the once even over MCA over MP over women whatever women in Boliko are very competitive but about senator na members of parliament na bonde konyo at least an average abantu batano go sisita bagotena kuriye kerogeke no nomination chigo cha chiaba abantu mbege netenga abana inchi babwende kwa mu asedebe debe liyo mwali no amo de ngo musinere aba Kenya baitu baratwara obwege no mono ase byama ne monene jamande na ende njendele byama lakini ngo accept facting aba Kenya mbaranchira nanga nomination process to koranjire free and fair igo anene aba Kenya bange bagotaka bamuriwe asedebe nari bagomanga wa demokrasia ya kwa kumanyanga olituatagete chia mokera tuamwakere debe so igo anene no nkorora orenga abana inchi bagotaka candidate yabo osomondo oli banje tumura yobo agende bakedebe akirichukura so go batebigatia iga nga otagete koriye kero gete osencha magetole region gete omayo jago de yabantu nga bono emo wakira abantu echama fulani te konyarekana na inde bwango igabuna tokona gosuka mbivu na mbichi itaonekana wango wanchumuligereria bwasaga tanga mbivu na mbichi no tokora kwanera asemambia bono buna kwegure tole no moske Evans Bisat James na boigo nigare omunyakirogo bwekiama kia PPOK kwegure buna kwanese binge biria tanga demokrasia yense ya Kenya Kenya mbakege nete nominations na ndechinga kichinda kale gotebanga egotakirwetebe tonyare ko batukumanyero nande nenchere ya muyu exercise kilitogotebanga umurayunde na baratukurumya ugusina ruri Nairobi bono tigangansium twira nege ngage kwa nagitwa kwanirike gusie mwishimiwa mugusi ore Nairobi litukekeracha kuboka 6 piece ya maye gotebe unga chora 6 piece atoke gatete go chora paka 6 piece kwa magonyora chinga kichinde buna boni go mubaruri totaraikia bagusi ase mono buna county cha Nairobi gega konyora baraiba itu bagotora aso muchiyo Nairobi nesenjo perhaps tu ale kogenda twachi twakora 6 piece onye neli tunda kurugoro bakanse onye ninga kibali barenge Jubilee bakora kurugoro bakanse na UDA nero yachi chabagakora kurugoro bakanse mugusi ore Nairobi ngakitugo nyara ko batoko matebi nga abaraimba bari baratoka baya batoke either PPOK usimambie ndi batoke party ende banyore ribaka lyoko nyoro burai abera toke mbeli bari aligned na particular presidential candidate abandi bari batabanga nchitiganda aratiga muraibwe nseligelie yaye na inchenye ligelie yane agitoka karabade in that situation bebono sana litangani kabisa again tongire goje ya determine ebinte bitogo kwana negotiation skills yani igego depending chi coalition chiko cha kwabago soko bwatera na amo go soko kolega siamo ebintu bire bigo determine via erode skills chaito buna ntwe na bono onye tu abwate ebyama binde to kwana na bira bi Nairobi a candidate eri aye negotiation skills chabo go senga kia ago kwana aba na inchangana eri akabere tubwate power dynamics cha politics imelindo ngochere menge sajine wadena atwa tagete gukora a direction ye lakini nga bono Nairobi a wave ya chire gochiga so a wave ye ne tu prepare kapisa buna abagusi Nairobi na intunto irwa no because of our numbers
Because we can now to negotiate with the other parties, what the strength, to manya nga iba koira nga ito koira. Goika in a way negotiated democracy. To manya nga Nairobi usi ya ngere iri buna wana tuko kwana. Usi bole mumboyo to koira. The numbers ya bantu bali to achire Nairobi usi. Goika resources cheito gaiga no to kurwe ebango. No to kora chigasi. No tutakire gutwara stake ya ito ase Nairobi County. Buna bono iga ekirenge kenegi chame ya Progressive Party of Kenya. No ko make sure nga chibese chijigo jese county ya Nairobi. Na into tobe we are key stakeholders. We can into tuale at least ebirogo wike in terms of negotiated democracy to manyanga ngodi kitora aire no bo MP constituents kitora aire but ya nene mono onye togo tuale governor candidate. Tago tuara chinguru choko tuara strength yoko ile chikura. We can have a candidate from another party to negotiate to kole coalition nerenga momo deputy. To mo deputy. Osonye ndoko mo deputy to manyenga serikali yo ngito ujiko benefit kurwaro. Okay. To manya komo achi kura cheito uno mogusi o Nairobi County because numbers cheito is Nairobi chiabeire chinyinge na inde nerule njebuna misati kobeka abagusiba itamo egere tuliara isi our numerical strength. Okay. Aso okonyoro boraibwa Nairobi. Mwancho muligeli kwigura atabanga chinguru cheito cy'umugusi anemona so mucyo yo Nairobi atagetaro renga twachira sobwa mutwaro renga twachorera barayi bali bachiko baba gotokonya nande chinga kichinde agotabanga power in negotiations chinguru asokonyara kaba bagakora chinkwana cyokoranga akibako nyara kaba kwigwa nabo konyara kaba gwa kesi migo cha studio semambia bono na bera toke no bwateli bolio otagete kokora gente iguru ku inquiries yo manyanga ipipi okeyere chinga kichinde na bura toke nande no tagete nonya no murayo chigukwana nere chinga kichinde ochaga igase studio naboko twakeresi mi elitonyara kaba togokwana naye semambia bono namba iterege 0788666663 inere nambo twakeresi migo chaga igana ndekero gwaka wakikisheri eliogi lie TV yago lirense tigandara bwateye tumaye ko gendo mutimo ko musini ni soko bwakire ngoto kwa nere semambia bono. Hello Job kusonga ku Nairobi kwa rekwo. Oh job bekeli yogi kwana mono beka chinguru. Nabarambe ko bukwa. Beka chinguru waro. Barongo bori mugambi ngabono ekero tebire atagitaba kambi korugusi banyori bibire. Kwa sababu gente tanga ngire meri kwa mono are pambo ngare tutam mana kubudi so di kubwa. Okay, dia tutam na one time liajira mara kubudi swadi mara kubudi swadi akabere ko gara for example to gare ya say one time. Aya you believe that there must be a candidate who can attenga 60 wako. Lakini erebo no ito kinabwa to msimu na no swati ko rukwanjenga igata getenera te no mse kuje pati ya yo mumushimiwa. Niko kwa muri kire baka kwa manyirenga kwanjenga gorwa. Okay. No yamanye kunyarekana nande irinde gwate msie ko rukware ko kunjenga the same place. Na withdraw ba ka 60 biriko urubakaze. Okay, sawa biyamono Tiambwate yo mwertu mwako ndo mutimu kia soko bwakire biya ngoto kwa nere semambia bono oyo mbita mwako nere pitanga yo kwa nakurwa nakola nada kunanyo mugambi kurwa ria kunyakola okay boli mugambi bano liboli mugambi saati no libo nede IBC aba tiriwa balibe bakibiso sino mwa bono. Okay, kwa boli liboli elingo irani liale. Aya, thank you so much. Sasa na enjiri yako tayanga ka ofisadi ijire Kenya. Na ngonya rorale. Okay, sawa. Asante sana. Soko bwakire ya mweli. Bwakire ero mugambi. Bwakire biyaye. Omwishimiwa nje kumaki mongamoti. Mark mungarenga yoko anaguru. Engoko na kurugitutu cyace noti enseme kurukunganya Chegogi ward. Okay. Nale nkora abori mushimiwa. Ntora abagusi noti Nairobi yoka. Ntora abagusi Mombasa,
Kenya ngima bagusina abangu turi Kenya ngima nga kibago koroba kigise kwamba kikure kichomu gusi cyabeire edebeyem akibago hakikisha chisa ya kabiri swali ya kabiri kikura ekikwenda ni namba dero iguma go tabanga ngokunga ngotugwa ka 6 piece era to kalero iru bugabana nga kyura chiko tuwo chikugamba ubugabana onye to chikutwara CMCA chikukupaki wose tuwo chikutwara babunge bako chikukupaki wose mune president chikutwara babunge bako mupaki wose women reps bako chikumupaki iko 6 pieces inkomatera no mheshimiwa egento nabasabe mwakigisi kwamba chikula cyumu gusimwa kibe kira senseme mose kuri Nairobi yoka gusigusiyoka we are mu gusikanye imam nabona batoka bwata nyari tukabwate umukutano bwaba gusitare tare 16 mu kinyogocho Nyali Mombasa Nyali Mombasa. Thank you so much biyama toko ira nantagetenge ndo mwishimiwa somutimoko kwabiri kirenze I think igo ichakiraga no gucobwatero chake gukwana kwanyorire birengera byabali bali wa kesimi ndaratigira buri ndo cyamwendete gwaka tigatara ndo mutimoko Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yawo nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobo power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boyigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchubwenyorera spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisha nemeyinga au tuline sabyo okole talentambe gucha kuliye byombo bunebe totarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamira gose twakirishe myese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Omwancho muri rwa Nsoko TV igeta Nsoko TV ibwatira senge njao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machini na nyora netrobini ya Nsoko TV oboroso bw'umugusi Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi.
muligereri chia itirita inyama ga ichinsa isata semba mbia bono na urara gotebi goturi no mweshimiwa Evans James Misati oyo no mugusira kiria bwatamarie tabiri yegeso egeso ngotogerwa se bibilions Evans ndiri Biblia James riro aseba bia bare togedete kona tugukwadira igoro ya demokrasia ye vyama nene mono bunaru murai na ndo munyakirugo bw'ikiama kya PPOK Progressive Party of Kenya narorire abagusimba kora mukiriti bakomanye tabande batebire no rumo commissioner asekiyombekiri kya IBC binalinateba nabande batete gukomanya bono nkwaranyora amaburi arengo elimondiri lyachalire simila na liriria nakuburi igoro yo mugavana atabu mugavana ngakiachikonyora aba MCA igatakire bono PPOK mugavana nero motebi buraba MCA baye biamono itangani tianda iraneria na mbe moyoboria nga igonde one term was a two term nero amangana asaliri ense yaito ya Kenya because buna echama ya Progressive Party of Kenya onye aso maende toko dentro democratic tinda consult ya bantu baito bonsi pi to amwenga ngaito ko gende guchi na botora nyole ndu the presidential candidate okay une chama because intolekebe bokubeke presidential candidate so you are likely na murato ege presidential candidate a presidential candidate ekere ya ikire guchibosia igamna bono omutinyo nane bo mwaka oyo ngoja gukora tole PPOK at 20 party ya PPOK na nyerejese 2006 bono iga gego komwa koyo mutinyo nane twaikire miaka 20 kurundeje este chame iga kerango ja gukora PPOK at 20 na bokonya na nyore delegates ba nembaire Kasarani twamwenga ntubwate presidential candidate onye ntubwate presidential candidate one term toko support osentu term toko support inche bune kiongozi ye chama tinkwamwera abantu bonzi inere abere problem abarai baito ba Kenya bakugaidia abananchi ibaga abananchi nabwo abangi nabo wakachikura wende ko batebinga asitoroche soborai bwende ko kungochiga inche etabauti erese chama ya Progressive Party of Kenya igoto consult umwananchi because umwananchi nero manyete ngaki oborai bwabeire bogokorwa igo ntubuna nchebuna misati tinkwamwera abantu bane bonsi pibe chama nga togende guchigaiga delegates bane nabo bagocha bantebinga omorai buna toroche buno borai bwense bwabeire gose buno opposition yabeire bono nguchi atoko genda gose ntonyore ntubwate presidential candidate ngakyo chochora delegates bao iratoka watebiri Innocent gendo ndigeli delegates ndigichi proxies chiane chiri chikuigwira semugete togikagaria twarenge asitotakire kurwe birengera libyeito etoko muntu naro goto sponsor external forces chiche go soase epati litangani kabisa omanyanga ntu toko work na delegates ntoma de abantu bali baito bale loyal ase party okay ekero muntu loyalty muntu kabe member ye party activities che party chi meeting che chama na koni sera che chama na ideology che chama okay so whatever se bono iga mugo na kuligererie bieni bia bali bakurigichikura ngona kuligererie litole abantu mbale skaiga bago te abananchi boka abananchi bede members ba Progressive Party of Kenya mbama yetenga ingora abo murayo muya okay na ndi whatever we are likely na botoranyole presidential candidate ko PPOK chama ya PPOK wancho muri kwa igule tiatoira ne bana aseli rindelia kaberelia rengoro na rubuli kurugusio te abango mugusia bwente go cha sobwamo nekera ukwa na sobwamo tigangire garengerete togende 6 piece umanya goteba ugusio le gusi togenda sobwamo ugusio le Nairobi togenda sobwamo biamono sana misadi okwa na osibwa ino gaiga na korere siasa emiaka na ende kobe chama ni byama bya siasa interaction na korere na kumanyanga party dynamics siasa ye byama na kiego korwa ntutageti tokore tobe excited gukwana ebinta seboniga amaje ngukeno kale muna tokuna usko uchibosio igo nto basa korwa roto itane gose tutake gosirie demokrasia ngabono gusinga abantu bande bali bagotene birogo ngabono nto batagetie support yabo ngasengencho
tutagete goteba ng'a tosoa samu te kunyarekana njitigamba te o maene se bono igamne chairman ye byama bya siasa o maene mbolia ng'a buna toko na usko gochibosio nande naba inyolinga an average a position ye yemo gekurwanira n'abantu ange 6 average ng'aki otete gondebinga abande bonsi bibati usiko togende ese chame yemo. Okay. Wakwanira na average on that nande nakwigure sikwarwe kurwatabire nk'abantu bandi babwente konyora libaga na bari umwana inji a exercise yo bwene bwa directly ngaki na bo nere ntagete. Yes. Usintu atwara sama tukabwa ngo iga political activities chiarenge chinene sano ise kuligereria yabwa ngo iga yarete niyo mugavana Simbarati. Yes. Na renge ne biragita ase county ya Kisii abarayi bali affiliated ne serikali bagayikoro bakaruchingwana. Kulende konye umurai urumo deputy party leader wiki ya Jubilee Matiang'i Ochiro mugusino atagetarigereri PPOK orochoro ruarosi gusi where do you swim? Bemono oroje rwarosiri we lakini njende tegote yaba gusiba itonga tigato chiere bintu ngora asababu nko batebeligo ni maite party dynamics bina chigo colleagues. Okay. Omogusi ewewe ya chite gocha nga omugusindu tagete kobamo baka Matiang'i acha konyole ewewe ye ne sengencho ye governance yako koru essence ya itunga abantu balibo monto bwate chama yayo ko make a decision yaye ekagera abagusi bakarigera nga omugusindu ati gwake because serikali eri alengo ekabeka echama fulani mondo gete baka benefitia koru region gete na koru region gete ekalete ekeriria ndaso mugusinga ng'aki na intu twale ko baamo ng'aki twale ko nyore saiga yaito egere ekero mundu bwate saiga yao na riora aba identify tia semeseria nene ikire kiagara omugusi achitene riria nderi lakini twa ri swali to kweboli nene nkiringa ki twa twalire saiga yaito tobwato authority injebune chama nibyo amesiasa na ngo batebinga bado ntora twara identity area setobwate decision making toko make a decision ngabone ni chama yaito na turaende SMS to negotiate obune bo maene bwa mangana nande mugusigo ikamanya nga obona mna toko na usko chibosio ebinto mbije bono the reality ngo jago doniere ekera candidates ekera IPC adekereire ngabono e campaign ya chakire candidates babekire papers. The good thing would have been omondate ebede ngaki inche intagete mon support goraria lakini insa mutu wale freedom yogo wake leo mutagete lakini ote yabantu nga igontagete mo ake igaoka osie kabantu bande meno you cannot close yani democracy and is like suffocating democracy and the will of the people. Foot soldiers abu bakoligwa koliginde innocent intagete ntware cabinet inko nyigwera. Yes. Na nda nongo chanate abanga mokorora olio koligi korwa yoski kia kia tiadara teba kibatio bintora igama mumosiekerere monde tera abantu bali bakogenda omolione ikirege kwa mwanyoro muchando monne sana se big political parties ekara chigocha mweshimiwa tigandara abeka chimbe ekaro mugusi ekige kogera ekige je kiagera bono nomination doji buna ekera go tebaigo gurmini abantu bali bacho gotokororo nomination neje ko ba fair go se will meaning na bwata preferred candidate. Okay. Na kiye ko rabona ebya mebinde na bala go de se average abantu batano oyo mekera koiru ababande basako ganga up together they have more numbers. Okay. So these more numbers chiabe kera divided do you need them with support yesigora area go so you don't need them. Okay. Taifa coalition kurusi byama bire bigusi perhaps whatever kia ugitete kwa national face. Yes. No yakoro murai bwekia meki kurwa sesema ya usi Taifa coalition kwa nago yego murai ebyama bire gusi ego tole bine go sebitano ninda aware of the Taifa Democratic Coalition and we support the coalition. So una chinga jiko na usko uchibosio na gote ya maji ngona wekeno no kale. Okay. Ngona wakora tole negotiation. Again de kenne kapisa kira kia magusiba minto ba muire. Chama go ikabamanye MCC yae ese kia makege keire na waga kwa kachikura.
ande gento ngere kiganiri sana baganyete abagusi the opposition coalition ingwego jakoa a flag bearer that will change everything as a politics ya gusi umulindo iwate yabase gusi aitobo gusitobo kulingana nga opposition nga ego jakoa the ticket of the opposition parties. Okay, biamono mwancho muligili abateba nga maiso nabekira seri bakwamiriria serikali tikiti ese cyakogenda sobo merabo kurutubugwere yoli abo nabo nande akoligereria batebire nga at this time nokoraga chepati mwancho muligili asema biabono oreire niri ndiro uchikwire niri ryo mwali naragate Ensoko TV bwakire Mr. Innocent. Ngatokwa nere. Na ngora koboli umwishimiwa muboli umwishimiwa misada. Ekiame kiaye. Inkere tayari kutu finance or candidates muna aba MP HMC women rep Kenya gima ibale epo ku finance ekiama mpaka candidate kibege finance ki candidate kiaye. Wasebo notari bo Vincent. Na berigo. Innocent. Na berigo. Okay. Elio mwisho ngole rega. Okwanira mangana siasa ya apa utugusi siasa gusi kalendo. Na kitoka nyete opposition ni hapa. Ngoto baki bare aso mwano ito nyamba ngoto baki na butoko limeni muna tu arenge wastorore ngaitoko enda guchi. Okay. Enga kinja matu mungale moti. Okay, thank you Mr. Mark. Tiambuga te omwali abero mai kwereneli. Ensoko bwakire. Ngoto bwakire. Ngoto kwa nerese mambia bono. Oina koro Dismas bila kaunti. Dismas. Ayo kwa na. Mheshimiwa yana ni moroje. Okay. Mheshimiwa yana misati ni maende vya na mwanachama waende. Njoo mpongeza sana. Okay. Ndengo moimeza atiko kabisa abantu ya ipo atikadi. Sana ni maende kana njenguru mgonjoro support. Okay. Namba kwache ya viziria. Namba. Tokoro murobeli ngorwale namba mbeo. Namba ya ine boy vedine yane. Okay, thank you. Okay. Asante sana. Swali ya berachira. Uyu niwo pongeza. Ukabwate jimbunjo ja kwa candidates abatogo minyoka getia tolene touch bu tukomuga so gatoko lige birogo byobu MC obo women rep across the country because boni ge byame binge ebigendete kwa abarwaniriye promise nga mogo cha moko nyole ticket ye patiane kuba finance inde kyamo ninge manyetelie tatindiko kwana byobono aseli swali elio itangani kabisa siasa yetu ya Kenya yachenchirie kale otu akanyolire abananchi gose ba karuri kibese gose ese chama lero ne chama itagiriro lero konyole candidate yako bodi bana babodi swali yabo maenenga kibese ngokonga gokore campaign asengencho boniga serikali yetu ya Kenya yakire go strengthen ebyama nago tebye nga ebyama ngonyora bire kibese kurwa serikali kulingana na strength ye chama. Bune chama ya Progressive Party of Kenya. O maene bwa mangana aso manyibwane experience yeli anana atwale na network ya anana atwalire kulingana na bantu baito bali buna bono igole program ya igoro twa the ideology. Go yale go supported na abasongo kurwa chinse chesiko Finland na UK. Igo nimbwa the programs choko support ya programs chie party. Na inde programs inchiro choko support particularly women candidates and the youth candidates. Na overall ekatoro the candidate the potential koira chikura we will put our resources there 1 to 2 million shillings at least a candidate konyora ko make sure na aire kerogo because nduma idenga resources chinta keire aso ko market ye party no ko market candidates obuno bo maine bo mangana that is the reality abantu bali bamanyede bama idenga misati ekera asokire bama the way the campaign will do I will not the people will be in PPOK we will work with them and we want to have good numbers in parliament and in county assemblies. Wanchumulili chetri kumine kiandama ega ichinse sate semambia bono, nuruche chigendete kuminyoka sana.
tutigareti chirense chitaika isano na ibere no mweshimiwa ase studio ni matenge topic yari ngetambe sana ntuche tukwaneli tukeli nga watebire nga enchira bako nyara kwa bako liyo koigwana andi watebire delegates bago dedicate nga kibago chikoba moko igwana nechinga kichinde nga kimoko ligere likolende namanya gukoboli liboli mweshimiwa sebona iga Kenya esere latest political events embuyo abana siasa na botanyale ko bagokuyebeka burungi no le satisfied nga the leading camps nchichigotoa leadership wenerete iswali ni ligia lakini umane bwa mangana is a sad scenario. Kenyans wali abanyene ntu na ba Kenya intwe togo determine imbara ikito tagete lakini bono Kenya yabeire nga togo sangiria barai bali ababe mondo kurama abantu umuntu ubwate kibesa kinyinge nebo kurumire kuresa kurumire korwa ne togo sangiria kabisa. So sanity ya sensemo ya politics tigantebe bune chema nibyo mabya siasa eronere inse ubuna bwo mane bwa mangana lakini una toko na gosuka go chibosio ntobwate abantu berure koranga injernere tura chenchie sanity ese politics igo una toko na gosuka go chibosio nto chenchie binto. That is why tuachire korwa echama ya Progressive Party of Kenya abantu basororo because ndo chakoria abantu bale sopa bagotebia bananchi nga inkiora mokorere tigote yo mwananchi nga obobe bwanyagete obobo bwanyagete kono kwanere kono go create animosity yana koleta liberera yana koleta chaos chisegi chiaba na binto binde lakini yote ya bananchi nga inche buna candidate fulani inche buna misati echama ya Progressive inche naye contract yaye buno mwananchi because bune fota naye bune chama go se candidate inkiora nyale ko bakolera okay usiano yao na balia ekero kwenda guchimuina kwara moyo eyo terie achenda gusideria ideology terie tebwatikende go konya abananchi okay igo gwatabire nga ideology na ndana nabona mona mwari ko bamukoye kwana seli tukuligora mwancho muligere tatempuka tesimi yo mwelio perhaps nabonda abe omweshimiwa na baratokera bwatelinde ndiro kwiranirio mweliro litugukorera asensemeli ya aba ya post election violence babuli nindi kwane noli kwanere namba itegere 0788666663 go chaga igase studio asokonyara kabako go twakire simtigandara go se message neroro onde naro ligete message naro leyemo kwanaro yo moligete message tigango ndigere link keliare ko bakagoteba iga koteba ali chinsemo chirichia Nyamira okay era ni timu ya mashabiki abekirago kwadiga iga nande ni maetenga kocha bali babuli amabuli kulende umweshimiwa moving forward mwa sioli ligento ikuru kwa ideology ya party ya PPOK ngikerebosio for the party gochibosia iga bono tuchagete grassroots dissemination ya ideology ya ito tuli abantu balia bana subscribe die ideology ya Progressive Party of Kenya anene mono koliki candidates bali baje gotenna se 2027 because una nago tete gotenni candidate Kenya ngima because ene chama bono ya beire national nchebuna chama ni ebyama at least na twali exposure ya national na twali exposure ya negotiations at national level because kende yonse gego korwa buna bone kebabo lia kia mangana ya abantu bali balenga batrio wa 2027-2028 aba usiba nyanyase twe bagaka nsiringeli bwa misini na ende after na rwanire na barwanete bune patron yabo no nyabange mbachiti waka asanti abande mbage ta asanti abange lakini chikabira chinde bali ba veta affected the same way buno mugusi baro bagakanwa kibese chinyinge kobwa omugusi omugusi akai woneli 50,000 ngaye problem nyalenga problem indiscrimination yeto kwana nga akara mutabwa atio monto mino ko barwanirira misati na lenga kamontaka kesana that time 2013 2012
lakini ngatema kurwanira bagusi koruntiga mangana ayo na ategere na akwete sakorteki esa kwelete you are better frustrated because bali bakaboni gabataleba makofu yegisegi kiri batigarete n'ekingo bakirikindi aringe kong because uwo kurwanya serikali y'abantu kibese tubwatikero go tubwatinguru naende ekera gwakonyire bali gwakonyire bake bali batanyora bago prem bakaga nayo gokoraki nayo gwate chinguru eye kabe challenge chene na sende lakini onye nditu abwata abantu balenge powerful babwate chinguru yine ari to kurwani that's why the serikali we want power we want some of our members to be in power na intwe tuanyanga the national cake inko very divided ya saba gonto baito equitably buna abantu bande bakoreteki bakonyetwe okay tigambuga to bwa mwali egere tukorera mu rubiri soko bwakire hello wakire biyani ngoto kwa nere semambia bono nije jipana dogonyo ngweni kuruke gogi okay kwira nile nande iyongo chae kinga kwana kuruke jipana dogonyo ngweni okay yengo poke so mwesini omra ba robo liwa ne ya chae akolire icha bolende bukimbisho bagoteba bali twalinga bakimbisho ntonyo rekire toni muna yana rikima nyo tem nero sibika bosongo disi lakini jisingere bamusinga bagoteba akumutinyore tibaito mbiya to kuya ane ko boli ya chusio mwera ishinga bikiro bitu bukibye ya bande ntuga ntonyo iri okay naona ko boli yo innocent. Thank you so much kwara jibese chicheba kibizi bana nagotebi is a subject of another day abagusi bado barochenga mbanyorete kilikia bwenerete maene mbanyorete asenge njabando bali bale kurwa baengereri kikabira kinyinge na abegede bakekina kotini ngaba support ngabe ko muwakiri one Nyamira bali baroro bamanyite kina na abegede Nyamira na ariko ba support igo ekine kibado nkeraera because to kubolinga abantu aba babe discriminated because conversation ya kikabira kinde ya lenge igoro ko abagusi igo ningendete ko barwanerera nainde na kinkogera ngosaba chinguru kurwa sebale egere ngendere ko barwanira mono butambe okay timbate yo mweli soko bwakire nsoko nga kyogendrete murai njempita mutuka ko rujuja mbiyere netegererete okay gagete mwishimi wa misati na manyete buya ago manyete njino yo mo wabakimbizi korumanga okay wasekuru nyaisari kitutu masaba mwishimi wa misati ngagete okorere gasingiya for a long time turwanirete tukanyora jibese ntebe nje nanyorete chibuku michintangani echinde tinje tikonyora guchakira bui komwerio okay bagaturwanirira agatoretera chiema njene sema na menye miaka mingi nkamana cha kunganya kuruonga cha konyore nyumba ngacha kucha chucha so mwishimiwa ni mumanyete buya na ende ni manyete gasi yae una okore gasi ngi ya okora nje nare gusaba umwishimiwa ebintu ne binge birakoberekero murai mutu abo anna bora sugumwenjere nde yonsi otebiwa mangana mange baka yande yokorama yanda ame family yao lakini rende buno murai in fact nabo tema kolemereria ogendere gokonya in fact nje nare go request Mr. Misati onye gware gwanja akiendera kurwanira abakimbisi bali bagusi in case banyore kibaranyore bakonyeke bali babwato bokonguno bwo ikabono mugambi okay njembita mutuko kuruchucha. Thank you sana Peter Mutuka ne shabikiri to kuruchinsa mu Juja na nde buna kwegure au no togo kore linkagerete undertaking bono ngo tiganero buno kogenda ninjiri ya PPOK inyora abakimbizi bagusi bado naye baligerete kumbo mwanya nuli uri gukoreka enjira bare kwanyora ibintu byabo rero urungira ibintu bya siete litangani kabisa my parting shot tigante benga buna gusi we are still holding our breath lakini omane bwa mangana omugusi ulenda voting echama bafire tina nebwate mesisi yabo embeye goeta ni maetenganete we are hoping very soon nga tobegeta mato as main opposition nga ingo bagotoa kibarato mano ito na otwensi pito gokwera okay
naende tware kubasaba omwana oyo ito abantu freedom bali bande batagete ko make coalitions bamu support in case nero koewa the flag bearer biamono mwancho muligeli kwigurege ntatabira sema mbia bono nga murai mu schematiang gakiende kara ewe ndera kuirukia anchira ne coalition chirosi kurwa sensema ya gusi abno to gukorera mbia mono asogo cha studio ito Mr Evans Misati nandakero cha konyora libaga na bogo chicha on national issues ebintu ne binge biroro mu gusinare asomuchio Nairobi na boko na komosemi elianyara kabaga komanyanga kyakogenda busyo inchinguru ku Innocent Onyango twali kubwatera na Diana Ndemo asumurubili ensoko bwakire nabo igo mwancho muligereri unoroche na atige iruga ige namba yo kanero mwishimi gotarwa nabo naralire message yego changa Innocent yo tagete kogenda mwishimi gotararwe namba karwange namba ye party iliye ratoke biamono namba ye party igere 0712 31 53 43 yande irole 0712 31 53 43 biamono sana mwancho muligeri torana litupoliangyo Dr. Zak ose director Zak biamono John Kebati biamono waigo Sandra na Joshua Nyauma asokoboka na gobwaterana na into eliyo twanyara kwa batogo ika asembe biamono bye bye